Pamiarsa, PHDI sampun ngamedalang imbauan mangda krama Bali nglanturang galah antuk nyejer pejati nemonin rahina purnama mangkin. Tetujonnyane wantah pinaka utsaha sajeroning nambakin panglimbak COVID-19 sane sayan nglalah. Manut pawaras saking PHDI Bali miwah Majelis Desa Adat Bali ngeninin indik nyejerang pejati ring Kahyangan Tiga saha mrajan wiadin sanggah kemulan soang-soang krama, nemonin rahina purnamane mangkin tanggal 7 Mei warsa 2020 ring galah 6 sande. Pamargin nyejerang pejati inucap kajangkepin antuk ngaturang tepung tawar, benang tridatu miwah serobong daksina antuk ngawigunayang busung. Pulupali upakara inucap katur majeng Ida Betara Guru miwah Ida Betara Surya Geni mangda sueca ngicenin wara nugraha tur kasukertan miwah karahayuan, utamannyane gering agung COVID-19 gelis matilar. Makudang-kudang pangupaya kalaksanayang antuk nambakin panglimbak COVID-19 pamekas ring Bali. Pemerintah, krama, taler angga paiketan sane tiosan antuk sinarengan ngremba tur nabdabin becik malarapan ring sekala miwah niskala. Krama taler sampun nabdabin becik pawarah inucap sane kamargiang saking jero wiadin paumahan soang-soang. Sulinggih Ida Sri Bagawan Mas Dalem Segara Nata taler maosang, krama mangda nganggen galah puniki antuk nincapang mulat sarira, rasa eling sajeroning nambakin tur nyomnya gering COVID-19. Tios punika malarapan nyejer pejati janten pinaka jalaran antuk ngamargiang pahan saking Tri Hita Karana, inggih punika baga parahyangan. Inggih, untuk parahyangan rahina purnama mangkin niki, sesida-sida semeton ekoka generasi Bali niki biar eling juga semangat. Momen mangkin purnama niki kita bagikan, momen purnama niki kita jadikan sebuah wadah untuk kita bersama-sama bersembahyang dan berjapa mendoakan Bali, alam niki, dan Indonesia atau bumi niki agar terhindar dari corona atau COVID niki. Mari kita bersama-sama ke pura atau di merajan soang-soang mendoakan niki dan nyejer pejati manut ring PHDI Bali. Ida ngaptiang malarapan samian pamargin puniki sida ngamolihang pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda gelis gering agung ring jagate matilar. Sukma miwah Juliana.